Soy el gato de los deseos. ¿Sabe usted dónde puede encontrar el conejo con el reloj? El conejo se ha ido por un camino que no es el correcto. Pero, ¿cómo los voy a encontrar? Debes buscar a la liebre de marzo y al sombrerero loco. ¿Y dónde viven? En esa dirección.